Hello, vawleicung khuazar umki ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang nih lunglawm tein hmaipan tein kan don ṭhan hna. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. E, atu ni Pathian dawtnak thawng in February ni 12 kan phan ṭhan cang. I February ni 12 chung thawng kan theimi siseh, ni 11 thawng kan theimi chimphuannak kan nei lai. Tawi fiang khawh chung in minute 10 15 karlak ah dih khawh kaa zuam lai. Cun mithar si ahcun Lengcung Tlang ka YouTube ah khan subscribe rak ka tuah piak ve. Cun ka Facebook lei zong kha follow rak ka tuah piak ve law mithar si like ti zong kha rak ka tuah piak ve ti kha hika hmun in chim ka duh. Lengcung Tlang kha Lengcung Tlang nih zei kan ti lai ka ka Facebook ah video in ka chim cun LCT ah hin live in ka chim tawn. Cucaah LCT channel ah hin live zoh duhmi nih follow zong ra tuah like zong ra ka tuah piak ve ti kha hika hmun chim ka duhmi si. Asia cu a toi khawh chung in ka website chung in ka ṭialmi kha pakhat pahnih te chimphuannak um caah pakhat pahnih te kha vun chimphuannak ka nei lai. I mah ka ah khan zei kan ti lai a dong tiang ngaipiak khawh ding ah khan nan kan zuampiak cio hna lai. Hika hmun in sawm kan duh hna i atu hi Pathian nih lam kan hruai, Pathian nih kan dawt i ve lo kan phan. Na 12 na 12 kan phan i mah ka chun te ahcun chikkhat te aw mah ka hi so thu point te in ka chim lai i mah ka hi ca ka palhmi te Bawi Mang Son. O mah ka hin nizat i ca ka ṭialmi ah khan Bawi Man Sawm timi kong le a thimi te kha keimah nih ka ka spelling ka palh sual caah khan mah te ah khan vun remhnak zong ka tim lai ti kha ka mun chim ka duh kha. Thawngpang lei kan vun cawk ko la saupi chim ṭha lai lo caah pakhat ah kan chim dingmi cu zei dah cang kan ti si ahcun Matupi le Paletwa ka lam cung ah a ummi idol Tibur Tibawi timi si Tibawi khua ah ralhrang camp cu ralhrang nih umhmun an khornak cu February ni 11 ah khan CDF nih an do hna i ralkap an thi timi kong ka chim lai. Mah hi February ni 11 ta a si. I Matupi ka le Paletwa kar ah ummi kha Tibual kha Tibawi Tibawi ti si. Tibawi khua i a ummi ralhrang nih umhmun a khormi kha suimilam 11 le a cheu zing ah khan CDF Matupi nih an va lut hnawh hna i ralhrang an va do hna. Kap hnih in ralhrang an i do i mah an i donak ahcun ralhrang minung pali an thi ti kha CDF Matupi nih khan le nih khan thawngthanhnak an tuah. Annih CDF Matupi leitu cu a thimi le hliamhma a pumi an um lo. Ralhrang leitu cu a thimi an tam, pali an thi, hliamhma a pumi zong an um leng ti kha cathanhnak ah an chuah. Cu ahcun an cathanhnak ah aa tel chihmi cu zeidah cang an ti si ahcun Matupi i Mindat lam ah zei kan ti lai canphian canpiang an ti maw can canpian an ti ma hi an khuamin khi ka thei ve lo maw can phian bi khua an ti i a ummi Pu Lom No cu sia a kawlnak ah ralkap council nih pawl nih bom maw an hmanmi bom in bom kha vawlei an chiahmi kha aa lam sual caah khan mah aa lam sualmi ah hin chun suimilam pakhat le a cheu hrawng a si i mah ka ahcun a nunnak a liam ti kha an cathanh chungah an telh chihmi si. CDF Matupi nih an thanmi si ma ralkap nih bom an chiahmi kha sia a kawlnak ah aa lam sual i a nunnak a liam ti kha hika hmun in chimchap ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah zeidah cang zei khua dah kan kal lai ti si ahcun Chin ramkulh Falam peng ah ralhrang ralhrang mawṭaw cu 25 22 e ding a phormi kha February ni 9 ah a ra i i mah cu mah mawṭaw hna cu zei kan ti lai e ding a va chan hna. A va chan hna i Falam peng ah khan Parte timi Parte timi khua pawng ah ka CNDF nih an kah hna. An kah hna i mah ralhrang nih eiding le meithal kuan ti bantuk a va chan hna mi a cungah a ṭhumi a chungah a ṭhumi motor chungah a ṭhumi ralhrang kha panga an thi ti kha CNDF nih thawngthanh an tuah. In cun hliamhma tuarmi zong an tam. Cun CDF CNDF lam lei cun hliamhma a tuarmi zong an um leng lo ti kha hnu a um lo te hnu lei an an kir khawh ti kha an i thon kan i thon khawh ti kha an cathannak ah an langhter chimi si ti kha hika hmun in a pahnihnak van chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah zeidah cang kan ti si ahcun CNDF mah ka hi so thu pai chi te o ka le hi ka kal ta la e a rua zia tu ka rak thiam law ka computer he chi kha te o mah ka hin zeidah cang kan ti si ahcun Oh, mah ka hi si rua ka ti. Nizan ah nizan ah thil a cangmi thla na hlei khat ah thil a cangmi kha ka van chim tuah lai. I mah ka hin ka le hi ca an ka kuat ning ah ka cun zeidah cang an ti si ahcun zahan thla CNDF ralkap no ralkap thla ni 11 ah khan February ni 11 ah khan kum 18 a simi pa mah kai ka ṭial sual caah khan annih le nih an ka pek ning tein vun rem ṭhan ka duhmi cu Boirin Man Song ti si. Boirin Man Song ti si i keimah ka ṭialnak ah kha cun Boirin Sang ti si. Mah caah cun annih nih an chimmi kha Falam lei an kual kha Boirin Man Sawm ti si. E, mah kha nizan thla ni 11 ah khan bomb aa lamh sual caah bomb a puak i a nunnak a liam ti kha thawng kan theimi CNDF ralkap lei in annih kha kum 18 tlairawl te pangpar sisehlaw a par ka te bak kha si kan ti lai cu mah nih khan miphun ram ca nunnak a liam ti kha hika hmun in chim ka duh. Cun February ni 10 zong ah khan Chin mipi ralkap a simi Roland Ceu Cin Thang CDF Hakha Battalion 2 Senthang lei i nih Salai Salai sorry Salai Rolian Ceu Cin Thang zong a si. Mah kha ralkap mu bu in cun Hakha CDM Battalion 2 cun Salai mah kha zei kan ti lai ama zong kha Hakha CDF Battalion 2 in nizan ah a nunnak liam mi si. Nan thei fian ding ah Hakha CD Hakha CDF Battalion 2 kha Salai Roland Cin Thang mah zong kha thla ni hra kha Kalay ah kahdohnak kha a nunnak liam ve ti kha minung pahnih bak thla ni hra thla ni 11 ah a nunnak a liam ti kha hika hmun in fianter khawh kaa zuam ti kha Sambia vun chim ka duhmi si. Cun a donghnak lei ah vun kal u si law zeidah cang an ti si ahcun Rengkum Rengkum ah nizan ah nihin ah thla ni 12 ah ralkap Ralkap nih nawlngeihnak a laknak in kum khat le ni hra ni 12 kan phan cang. Kum khat le ni 12 kan phan i mah ka cu nizan ah a voi 70 le a voi nganak Ṭamataw nih an ti ve mi an ni. Mah ah khan ralkap nih luatnak a pekmi hna thonginn ah Rengkung thonginn ah zinglei suimilam 12 chun mu mah ahcun innsing thonginn ah zei kan ti lai ralkap nih thong a tlami minung 96 kha luatnak a pek hna ti kha thong an theih. 96 luatnak a pek hna. Mah ka chung cun nu an i tel ti kha si. Nu hi minung pariat an si. Mah cu a thlak luatnak a pekmi hna cu motor pathum pali in an va don hna i mah ka cu zei bantuk luatnak dah a pek hna kan ti si tama cun lawngkasa cun lainon ti bantuk kha luatnak pek hna. Ramkhel kong ah thong a tlami, sandah a piami, lamcung chuah aumi ti bantuk cu pakhat hmanh luatnak a pek hna lo ti kha thawng kan theihmi si. Cun cu ve bantuk ṭhianṭhian in Mandalay i Ubu thonginn lei zong kha minung 40 Hi bantuk sitama lainawn ti bantuk zong kha luatnak a pek ve hna. I an zapi te Rangoon le Mandalay ah hin 136 nih luatnak an hmu ti kha zahan tuni na 12 ah khan thlan 12 ah khan thawng kan theih mi si. Cun mah ka he Pengṭakhung le Indra Chojin te hna nufa nuva hna zong an thlah hna rua ti kha an ti hna caah social media lei tiang kha cu an chim ko hna i atu hi Mizzima ve lo nih an ṭial rih lo caah mah tu belte cu ka chim kho rih lai lo ti kha vun chim ka duh. Cun a donghnak lei ah vun kal u selaw zeidah cang kan ti si ahcun atu ni cu atu hi NUG nih NUG nih a voi 70 le a voi nganak Kawlram pumpi i Pinglung agreement sacheu an an cheunak ni a voi 70 le a voi ngan a tlinnak i tonnak puai an tuah. Puai an tuah ve NUG nih. Myanmar Unity Government cozah nih NUG nih an tuah ve mi si. I bak ah cun ram 20 le ram li nih an i an telpi hna lenglei in. Ram tlangcung hriamtlai phu zong an i tel. Cun ramdang lei zong an i tel. An i telmi cu a tawinak pakhat nih van chim usila Australia an i tel, Australia lei an i tel, US an i tel, Canada, Switzerland, New Zealand, North Korea, South Korea ti sor ka ti, South Korea ma si. Mah zong kha an i tel, Norway, Denmark ti bantuk an i tel. Mah kha EU ti bantuk an i tel i ramkulh rangam panga nih pali nih nizan ah khan tu nizan atu ni mu atu ni ah thlan 12 Pinlung Sacho an ra chomi agreement an ra tuan i voi 70 le voi nga na tlinnak ah NUG nih a tuahmi ah ma ramkulh ramli nih an telpi hna e tlangcung hriamtlai phu zong an i tel ti kha thawng kan theimi si. Cun a pahnihnak ah vun chim rih ka duh cu Zimbabwe PDF nih Mytek Tower an hrawh ṭhan. Thlan 11 nizan ah khan an hrawh ṭhan. Mah an hrawhmi hi fungtung kha a hlan ahcun fungtung khi an rak puah sawsawh i a ṭhatnak pakhat hmanh an ra thei lo. Ka rak chim cia bantukin fungtung kha an van puah an hrawh an hrawl a donghnak ah thil kha a lakmi kha a har tuk caah hriamnam sernak ding caah mah thilri kha a hnu hneng ah an va lak ṭhan i an tuah ṭhan. Mah an hrawhmi kha cuticun an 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 um i cu ve bantuk cun Zimapin PDF Sky ramṭhen Zimapin PDF Sia sang hruaimi PDF nih nizan thlan 11 ah khan Maite Tower an puah ṭhan. An va puah ṭhanmi cu zeidah cang kan ti si ahcun hriamnam lamhla kahnak ding caah thil man a fal a fak tuk thir zong aa cawk kho lo phaisa zong kan neih lo caah hriamnam lamhla kahnak ding caah kan hrawhmi si. Mai kan lak lai i hriamnam mu lamhla kahnak LNG RPG ti bantuk kan ser lai. Mah hin mai kan ser lai i mah hin kan ṭhuat ve cang hna lai. Mah hi mah nih a tam tuk a rak kan ṭhen hen. A hlan ah cu kan thei lo. Kan rak puah sawh le kan hrawh sawh. Atu tu cu mah kan puahmi hi a thil thir tlang pipi kan lak i mah vialte hi hriamnam meithal siseh bomb siseh bomb kan ah kan sermi si. Cucaah atu zong kan hrawhmi hi hriamnam caah kan hrawhmi si. Mah hi a rau hlan ah kan van serchuah lai i mah kan hrawhmi a tungtlang vialte kan lak lai i ralkap kan do ve cang hna lai ti kha hika hmun in an chimmi ti an chim ti kha thawng kan theimi si. Cucaah u le nau hna zeikhawm si ah hi bantuk ah hin atu bantuk tha pe cio u selaw ralkap zong atu ka do ka i sanda piat ṭhiuṭhiu si. Atu zong hi innsing thonginn cu atu ni thonginn innsing thonginn ah a ummi vialte kha democracy kan tei khawhnak ding ca tiin atu sanda an piah cang ti si. Nithum chung sanda piah ding ah an i tim cang caah atu hi a lenglei ummi nih biachaw biavai an theimi nih rak kan piah ve u, rak kan ṭanpi ve u. Kannih zong nih thla ni hlei hi ni hlei thum ni hlei li pehzulh in duhlo kan langhter lai ti kha an chim. Cun atu ralkap nih a sifak tuk cang caah innsing thonginn hi rawl ṭha te hmanh an pek kho ti hna lo. An bu zong a hri peng ti kha an chim caah Zei khawmsia innsing thong thong a tlami vialte zong kha luatnak an hmuh khawh nakhnga NUG cozah nih ram a te in a ran khawh chung in innsing thonginn in le Mandalay ubu thonginn in siseh a dangdang thonginn in luatnak hmuh khawhnak ding caah thlacam usih ti kha a donghnak bia vun chim ka duhmi si. Lengcung tlang a zau i a dirkami nan dihlak cung Bawipa in thusuan pe hna seh. Nan dihlak chun ṭha ron ṭha bye bye. Thank you so much.